Esto va a ser una obra faraónica. Sí. 6.000 butacas. Estas son algunas propuestas de actividades culturales y de ocio destacadas en Sevilla para este fin de semana. Una de Romanos. Se trata de una comedia ideada y escrita por Víctor Carretero, Práxedes Nieto y Fernando Fabiani, responsable también de la dirección, con el asesoramiento histórico de Florencio Quintero. Está interpretada por Práxedes y Víctor y es una coproducción de la compañía Síndrome Clown y la Sala Cero. Hora del espectáculo, las 9:30 de la noche, hoy viernes. Las entradas cuestan 13 euros y las reducidas 10 euros. Columna, y en el escenario, ¡un columnorum! ¿Cómo va a poner un columnorum en medio del escenario, con lo caro que sale eso? ¿No? Me pone un fuste pelado, sin base y sin capitel. Sí. ¡Hombre! El dinero que nos ha dado el CESA para este proyecto... Mañana sábado 2 de julio estarán tocando los grupos de Lorentos y Belafauna en el Centro Andaluz de Arte Contemporáneo. Es el cuarto concierto que organiza el sello Green UFOS dentro de la programación del ciclo pop del Centro Andaluz de Arte Contemporáneo 2016. La actuación del grupo irlandés de Lorentos es a las 10:45 de la noche. Presentará su cuarto disco de estudio titulado Night Becomes Light. Previamente, a las 9:45, tocará la banda sevillana Belafauna y la noche finalizará con sesiones de DJs a partir de las 12 de la noche. Las entradas son a 10 euros, las anticipadas a 8 euros y las 200 primeras entradas a 7 euros. Comienza la programación del ciclo Los Veranillos del Alamillo 2016, que durante este mes se realizarán de lunes a domingo hasta el domingo 31 en el patio del cortijo del Parque del Alamillo. Cada día de la semana estará dedicado a una actividad. Los lunes habrá cine para todos los públicos, los martes conciertos de grupos nobles, los miércoles espectáculos de magia, los jueves recitales flamencos y también los viernes conciertos de pop rock, los sábados recitales de copla y los domingos talleres infantiles. Este domingo no te pierdas a las 9 de la noche marionetas y cuentacuentos. Con gracia y esmero llenaba un cántaro de agua clara. Una tarde, danzarina fue cantando. Trina que trina, al manantial a mano.